Chinlung Today than petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuini December ni 12 ahcun thuhla simthanawknak headquarter nei nawn lo ding DSA tlawng ṭheh pawl thu kan ngaitlang ding. A hmaisa in kan channel hi subscribe, like le share nak thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kum cem tinten tuah ṭheumi ralhrang ralkap phunsang tlawng DSA tlawng ṭheh puai cu kum 2024 December ni 6 ah an tuah. Kum 2024 kum tiang siar a si le bulaung a hmasin 66 tiang a kim zo. Ralhrang bu sungah ralkap phunsang tlawng ṭheh officer Min Aung Hlaing cu ralhrang hotu bik a si hmaisa bik caan sungah ralkap phunsang tlawng khal dinhmun a si vivo. A hleice in ralhrang in rampi thuneihnak a lak hnu a besia deuhdeuh. Ralkap phunsang tlawng umnak Pyin Oo Lwin khuapi thawn peng 20 hlatnak hmun tiang do awknak a suak. Cule ralkap phunsang tlawng sung tiang rori bom a puak dah. Ralkap phunsang tlawng hmunram ah thi le hlo um dinhmun tiang a thleng. Ralkap phunsang tlawng a hmasin 19 ih tlawng ṭheh ralhrang hotu Min Aung Hlaing ih rampi thuneihnak latu a cozah san ah a hminthang zetmi ralhrang ralkap tlawng innpi sungah ral pawl ih ralthuam pawl a puak ih an mualpho zet. Ralhrang phunsang tlawng vek thotho in rampi thuneihnak a lak hnuah ralhrang pawl ih hmakhua khal a pit reprep. Ralhrang pawl in rampi thuneihnak cu thahrum hmangin an lak ruangah mipi thinlung sungah ralhrang dokal duhnak thinlung thawn a khat ṭheh. Curuangah rampi thuneihnak lak a si hnu ralhrang pawl thawn ṭuantlang duhtu zohman an um lo. Curuangah lo thei lo ih ralhrang ralkap ṭuan ding dan cu a takin an tuah suak ih ralhrang ralkap thazaang an ṭhan bet. Hi vek dinhmun hnuai ah training ṭheh le ralbawi si theinak tlawng pawl a simi ralhrang ralkap phunsang tlawng Ṭamaraw Sei Ṭekatu DSIM le Ṭamaraw Nipinya Ṭekatu DSTA tlawng pawl tiang tlawng kai duh tlawngta thar um nawn lo tukin an mal. Tuihlan ahcun a leng ih pumcawm awknak Sei Ṭekatu le Nipinya Ṭekatu pawl hnak ih kai a ol deuhmi Ṭamaraw Sei Ṭekatu le Ṭamaraw Nipinya Ṭekatu ih kai duh mino tawkfang an um ṭheu. Rampi thuneihnak lak a si hnu ahcun ralhrang pawl thawn pehpar awmi phunsang tlawng pawl hnakin a leng ih pumcawm awknak phunsang tlawng pawl mino pawl in an hril sawn. Myanmar ralhrang ralkap sungih sinak sang ngah ol zet DSA tlawng ṭheh officer si ding khal mino pawl in an duh nawn lo. Rampi thuneihnak lak kum 2020, 2021 fimzir kum phunhra ong pawl ihsin tuikum 2023, 2024 fimzir kum ih phunhra ong pawl ralhrang phunsang tlawng DSA kaitu mipum a hlan hnakin a let in an mal. Tuihlan rampi thuneihnak an lak thok lam ahcun Bulaung entrance siautu pawl sung ihsin ralkap sinak sang pawl ih sungkua pawl duhsak hleice an rak si ṭheu. A hmai kum ah ralhrang ralkap sinak sang deuh pawl ih fale pawl an lut nawn lo ruangah sinak niam deuh pawl ih fale pawl an duhsak. Cuih hnu kum khat a rei ah ralhrang ralkap sinak niam deuh pawl ih fale pawl khal lut duh an um tuk nawn lo ruangah ralhrang ralkap sungih phunhra ong pawl cu el thei loin an sawm. Kum 2024 ahcun Bulaung luttu pawl lawng si loin Bulaung luhnak sasit ṭhana pawl khal a mal vivo. Ralhrang hmunpi ih zirin Bulaung luh theinak ding biakhiahmi sasit ṭhana pawl ah Shan ram saklam ih Lashio le Rakhine ih An sasit ṭhana pawl an tel nawn lo. Cule rampi thuneihnak an lak hnu ralhrang phunsang tlawng DSA telin ralhrang pawl thawn pehpar awmi phunsang tlawng pawl cu ol ai tein kai theih dingin an tawlrel. Kum 2021 hlan ahcun kum 16 hnak ih mal lo ding, kum 16 ai upa lo ding tiin biakhiahnak an nei. Kum 2022 hrangah kum 2023 January ni 1 ah kum 16 hnak ih nauhak lo, kum 18 le thla 6 hnak ih upa lo ding tiin biakhiahnak an nei. Kum 2023 hrangah kum 2024 January ni 1 ah kum 16 hnak ih nauhak lo, kum 19 le thla 6 hnak ih upa lo tiin an thleng lala. Cule netabik kum 2024 hrangah cun kum 2025 January ni 1 ah kum 17 hnak ih nauhak lo ding, kum 20 hnak ih upa lo ding tiin an biakhiahmi kum pawl an thleng vivo. Ralhrang ṭuan ding dan vek ih an kaihmi pawl sung ihsin phunhra ong pawl cu Basic Military Training tlawng ihsin ralhrang phunsang tlawng ah an kaiter ih Bulaung tindan cu ol ai tein kai thei dingin an tuah. Ralhrang phunsang tlawng cu tuihlan ahcun ol ai tein kai men a theih lo. Cuvek dinhmun ihsin kum 2020 hrawng ihsi thokin bulaung tampi an ko ih tualsungmi pawl ralkap ṭuan tamter ding timi project an tuah. Himi project cu kum 2008 dan hrampi khihhmuhmi le 2010 hrilawknak dokalhtu a malnak dingah U Than Shwe ih tawlrelmi a si, tiin ralhrang sinak sang hrekkhat in an sim. Bulaung a hmatsin 45, 46, 47 le 48 pawl ah tlawngta thar tampi an ko. Cumi sungah a hmatsin 47 ah a kaitu an tam bik. Asinain neta lam ahcun bulaung an ko mal vivo sal. Bulaung a hmatsin 42 ihsin an thawkmi kum 3 rei tlawngkaimi cu a hmatsin 56 ihsin kum 4 kai dingin an ṭhan. Ralhrang phunsang tlawng DSA ṭhehpuai cu kum tin April thla ah an tuah ṭheu nain bulaung a hmatsin 45 ṭum ihsin December thla ah an tuah thawk. နိုင်ငံတော် အေးချမ်းသာယာရေးနဲ့ ဖွံ့ဖြိုးရေးကောင်စီ နအဖ ralkap acozah san lai ah U Than Shwe le ralhrang sinak sang pawl cu ralhrang phunsang tlawng le Pyin Oo Lwin ih tlawng ṭhehpuai ah an tel ṭheu. Ralhrang sinak sang sungkua pawl ih khualtlawnnak pakhat tluk ah a cang. Ralhrang ralkap phunsang tlawng tlawng ṭhehpuai ah အလယ်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် လပခ၊ အရှေ့မြောက်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် ရမခ၊ အရှေ့ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် ရပခ le အနောက်မြောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် နမခ pawl ih commander pawl cu kum tin tluk an tel ṭheu. Pyin Oo Lwin ih ralkap phunsang tlawng tlawng ṭhehpuai hman ṭheh tinten U Than Shwe le a sungkua pawl cu hmunram pakhatkhat ah khual an tlawng ṭheu. Commander pawl le commander pawl ih nupi pawl cu cuih khualtlawnnak ah U Than Shwe fanu le ih duhthusam vekin an um ṭheu. Cuih khualtlawnnak a ṭheh hnu zarh 2 hrawng tiang U Than Shwe fanu pawl ih lungkim lo zawng pakhat hman a um lo hnu lawngah commander pawl ih sinak a hngetkhoh thei. Curuangah tlawng ṭhehpuai tikcu ah commander pawl cu an hmunram lamah a ra pang pei maw ti ruatin an thin a phang zet ṭheu. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu rampi thuneihnak a lak hlanah tuhlan ih ralhrang hotu pawl vekin ralhrang phunsang tlawng ṭheh ah a vak kual ṭheu. Rampi thuneihnak a lak hnu pengtlang dangdang lai ih tlawng suak thei dinhmun a si nain rampi thuneihnak a lak sung a rei tuk ruangah hmun tinkim ah feh in ramsung a vehvai thei lo. Fehsuak a theinak hmunram lam ahcun a fehsuak ko nain kilhimnak ṭha zet a neih hnu lawngah a feh. Tuiṭum ralhrang ralkap phunsang tlawng ṭhehpuai khalah မြန်မာအမျိုးသားဒီမိုကရက်တစ်မဟာမိတ်တပ်မတော် MNDAA le တအောင်းအမျိုးသားလွတ်မြောက်ရေးတပ်မတော် TNLA pawl in kahcolh remdaihnak tuah hmanseh, kilhim awknak lam hrangah operation pawl hohatu ကစထ မှူး ṭuanvo a pe. Ralhrang hmunpi pahnih cu a fehsuak thei nawn lo. Cuih ralhrang hmunpi pahnih pawl cu August ni 3 ah MNDAA pawl ih laksuakmi ရမခ Lashio le tu AA pawl ih lasuak thluh ding ih an do reromi နပခ An pawl an si. နပခ cu Min Aung Hlaing commander a ṭuan hmaisabiknak hmunram a si. Ralhrang hotupa vek thotho in December ni 6 ih tlawng ṭheh a hmatsin 66 bulaung officer hrekkhat pawl hrangah ramṭhen cin ralhrang hmun pawl a hlo cuahco thei. Tlawng ṭheh officer sub lieutenant pawl cu kefe battalion pawl hnenih an thlen thu an than hlanah anmah thawn pehpar awmi ralhrang hmunpi lam ih thanawk hmaisa a ṭul. Anmah thawn pehpar awmi commander pawl ih fialmi an thlun hnu lawngah inn lam tlun caan ni 10 sung caan an nei ṭheu. An thlen sal tik khalah anmah thawn pehpar awknak hmunah thuhla theihter a ṭul. Tui dinhmun ahcun ရမခ le နပခ hmunram lam ih ṭuanvo neih asile thuhla thanawknak ding ralhrang hmunpi an nei nawn lo ding. ရမခ pi laksuak a si hnu နပခ khal sun le zan hman theifiang nawn lo dinhmun a thleng. ရမခ commander thar cu Ṭanyan ah a um ih နပခ commander khal An ih ralhrang hmunpi ah a um ngam nawn lo ih Sittwe lamah raltlan in a um. Ralhrang phunsang tlawng ṭheh Senior General Min Aung Hlaing san ah ralhrang phunsang tlawng ih tlawngkai ṭheh pek mithar pawl cu an ṭuanvo laknak ding hmunram lam khalah an um thei nawn lo. Ralhrang phunsang tlawng ih mawṭaw pawl sungih နောင်တခေတ်၏ အောင်စစ်သည် an timi vekin tlawng ṭheh zo pawl cu a ṭheh hrih lo junior pawl hrangih cawntlak u le pawl an si ṭheu. နောင်တော်စစ်သည်များသို့ timi hla thawn officer si cing ding tlawng ṭheh senior bawlang pawl cu tlawng ṭheh hrih lo junior bawlang pawl in an thlah ṭheu. A tangtami junior bawlang pawl cu cuih hlapi thawn ralṭhuang tuahnak ihsin an suak sal. Senior pawl khuitawk hmunram lamah hna an ṭuan, ziangtin an ṭuan timi pawl cu junior pawl in an hminsin ṭheu. Kum 2024 kum ah ralhrang ralkap phunsang tlawng DSA tlawng sungah hriamhrei a tla dah ih ralhrang hmunpi pakhat khal an caan ih hleiah ralhrang hmunpi dang pakhat khal a tluksiat sal zik caan ih tlawng ṭheh bulang pawl cun officer thar pakhat ih tontehmi pawl cu an junior pawl hnenah ziangtin an sim sal pei? Thuhla kan theihternak ding commander pa cu a rel ih kan hawl hmu thei hrih lo tiin an sim pei maw? Asilole, ka hnaṭuannak ih commander cu a um nawn lo tiin an sim pei maw? A cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.